O yero terinke, Siga Sako Paris 11. O yero terinke, vive Kambana. Arge wori. Foot GG de Gorilla ke. Ke me place tammo. O yero terinke ke akit, kude fet munge. Jogo sege en direct. Kian. Al kusumu wori. Chef d'équipe fay. Way, kutu fa, o yero terinke, xaro. Ana, awan kite, awan kite, awa, ana, an kutone, ya, ke nyamba mo. O yero terinke ne. Pour l'instant, de préparation, mais. Fosu mi ɲanno, lant sere, fosu sere, sere ntisi. Donc, lant gango de ben kati, no kube kati soro ɲa fosu. Nkati gango de ben soro kube suki to bana. Donc, on a appelé ne ben gidi maxare me muma. O central xore muɲi, a ga laxe muɲi nte ɲan, debe sugadu, Alla wuro no lumu ngaro no meseda. Lumu no meseda men, debe sugadu. Nke min tallo ni, anara kata debe correspondance be gano. An kata tunu, Brahim Diallo, aw gambana ko golla ko ɲan kata tunu. Ari ɲet ko tise do. Demburu gambana ko golla ko ɲan kata tunu. Ngelan tutu, ari ɲet ɲaga, ari ɲet kata, ari ɲet bate. Donc, golla ko ɲan kata tunu. Ngana fakuru, ngana ro, gambana ko jeunesse no ko dura sugano, lemna ko sugano, a gana ɲa kata tunu ɲelba. Ɲani ɲambe ɲelba ko, ɲani ɲelba ko, gambana ko ɲiri yo. Donc, on a durkoto, o suna durkoto, suna ɲa bana cellule de communication de bri. Communication ma, golla ko malla sitinde berne, habar be ke kan ko no bana. Mais central xoro ku go maxa, o su xubaru na ko ngino. Debe sugadu kebe gana ɲa maxa na ko. Haxalle ke, a organiser no moxo ke, donc, défaut kebe kebe ra noxo. O famulo na défaut ni ko, parce que communication ke am passé. O gor soro haro artiste ni bi ga do batte, ham fare xay. Donc, sere wo sere sugadu, ama tura ye mulla, ngero artiste to bana. Ngen jara burata sempre jogo an kana yere, nge ya kana to lolo, la tele. Mais sere sugadu, an ga taga ba mun soro nan doro. Donc, an ga mun soro nan doro su, il faut kan kana soro ku toro. Donc, go serke be da appel inde brodama. Nanti, i mu gorna ko xobare mu, gorna ko fini filane lenki, xata gallo mo ko i xa famani. Kuɲan ko soro ko nan ko ta kuɲi mo, xoro dur ko to, ono communication. Bravo. Obi gambana wo, remme su kuɲi, sere su ka barake, ala su kuɲi. Yo, geto ni jaja ni seta namu ta fo. Ta wara ni France Mantes-la-Jolie. Yo, mumini kutam kisimere ni mare kisimere ni tam. Seta moy kisimere ni Musa Mboy do Ali Mboy. Yo, ala, igo kebe to ko ya man xore ke kebe ni. Parce que lak deni ya man xore durane ke fini ko fila nak mat deni. Anta foto, xagante ɲana ma, ala deni ya man xore. Yo, to ko ka fut lengi man to ko jom baga ni nda digal do ko. Yo, ni digal ni ko na exemple ni to ko. Alla mulla ɲaxu ma mani na famuni na. Yo, an faso an ga diga ko no exemple ga kiteni no. Yo, tigande ndo mama ndo kati gorla xamuma. Gelli organisation fanani football kille na la taxi mi debe no. Gambana ko an xaw wutini sere ɲi mo kan no ɲa. Amma wuta na sere be ga sa fate déjà. Après nari xa kan no, après nari xa debe no, après nari jamane no. Mais an ga na daga, i ga na sellande ŋa debe no, an ga na sellande ŋa tumana kani ɲa su, an ke da ɲi mumula. An ga na ta haka muru, xa na mi debe no. Xa an ga na daga wutu debe ɲa su, an ta haka ke mulu quoi. Yo, suna durxoto, o ku yimme lenki, da for suna xaw sikke bara lenki. Mais suno ke be ga do kita, da dura su wutu. Yo, o kara foye ɲa, bon, labuda sere, an ga na ni taxani be, Soro ŋa na ŋutu Soninkara taxani be, kun taxani fo ɲandi batte. Conséquence ni ɲandi batte quoi. Yo, soro ku i tren do taxani ku batte. Allahu, keni sere xore ke ma jaja budu. Mashallah, aw tere ke i rinto ɲan sasa. Kol Kulubali yani ke ɲim remme, mashallah. Fusen Sidibe Dafor kusu, nambuk Dafor, sesa gar koli. Mashallah, xarin Sum Diallo. Mashallah, xaw tere ke kamma, gambana xo remme mouvement su, gidima xa mouvement su an ke organiser, gogla xa gambana xo. Xadi fini ngor kamma xo, xa geri tere ke kamma i sasa. Alhamdulillah, kini na la gambana xo me su ko ni. Ko ka su kan tana, inshallah. A ga do yi fita ko moy wa asru da hadi moda. Alhamdulillah, gambana xo ni kiya. Ke bi gana ni gambana xo remme maxa, anan ko ɲani su ma. Ko ɲaxale o su konta, ko di gambana xo remme su. Ko ka su ko ni, ko ka su kan tana, juste konta ta. Ala kulli hali, wa su remercie. Merci beaucoup. Xana mene digame kono gidi maxa remmun su danga, mashallah. Yo, ga kebe kono gidi maxa remmun su da, o wi su tigana, o wi na warni, o tina nga courage. Yo, fo fana ngani kebe, alhamdulillah, wona lan tiga, lenko gari yere, mashallah. O ɲaxali, o di sumpundo xati yere, o di gambana xo yere. Soro ku be ke to sumbana, soro ku be ke to fisine. Or kunni yere de. Donc, konta en ken bañan ken. I gemo, i gemo mo sere. Yo, gelo de fo to mar soro kunni, i sere su tienda kare tienda kide. Yo, ke were kon Kulubali, a do Fusen Boy Siribe, a do Sur Diallo, o petit garde corps ni, a ni mbatte ngene ndem. Ke a toxo ni Sur Diallo. An garde corps ɲan ke. Garde corps ɲan ke. Jindambe sanga fermini. Gambana ko ke, gambana en ke ko ko me, wona me andi ke, wona kinun ko me, wona masala ke. Gambana ko ande pana ko kan ya, anana ko katte be kati jamani. Wona kat ko tan ko. Gambana ko to nan debe nya, ado kan ko, anana ko kati jamani. Lakin ko ke me famu gala bu sella, wona to me famu. Allah ganno ko me, o ganna me famu do no ko kan no ko, wona me raga gambana ko. On va bana kono, woto wagadu sampi, woto ni sikara fo singale. Voilà, sono ko na ngir ko, comment dire, c'est très bien. Woto ni sikara fo singale. Sono ko mini diga bana so ga kono, gambana tigame. O sumbana. Sere sumbara, akama sinama ko mulla, anta yi mulla, anta soro mulla, anta soro mulla. Yo, ni mi kono kimo ko président, génération président, Jaja Monsieur Tamboy. Ni simana sirke be anta to ke mu amma wari. Sirke be wari anta kamantu. Jaja Burxana tere bere tantu, maxa kenu, maxa yagu, maxa sawma, a na tantu, parce que jama be ga falle o woto, ku be ga kane o woto. Ke fare jaje keri tu tantu la do sulu sikri. Ngat ke ndala, or barade be ko me, ya goro ya, o me tu. Voilà, ke Jaja Musa Tabi, wala ke su mere. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemme Bou Sidi, an ga interview ŋa, an xadi, an ga tere ke. Ouais. Mashallah, an di fini kori kan moxo. Aywa, Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah tiga. Donc, papa yerlingo. Gambana ko ke mi, wala gambana. O kiya mulla. O kisun tigana, o lumunu tigana. Siga lumunu kube go wure. O hono, o rumu. O yusu tigana, o yimamana. Do drogote, do wale, do kape. Kisu kube go kane, yimanko ku. O notre monsieur le président, na wara yankana, secrétaire, o yusu tigana. O gambana ko fo mo su tigana. Yaxaru siti, o yusu tigana, isu do drogote. O do fanke ke be ga dome. Onu kuma kiya fanke nga. Aw du. Aw yelemine xa. Allah ga duge. Allah subhanahu wa ta'ala. O kutu kanna. O kana Allah subhanahu wa ta'ala bana. Lenki, lenki, alhamdulillah, suri. Jaga Allah debu kuma. Allah tende be. Asu taxande li. Alhamdulillah, o su yere. O su me kamere. Aywa, wa ɲum tigana, ando drogote ke be ga sitinin kamma, do ko fo keno. Donc, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala wa tigana, lenki, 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 gambana xa lingo, a lingo, yaxaru, lumunu, a su me kamma, o su fa me kamma, alhamdulillah, o rombu, do yaxaru. Mashallah. Lenki, a su yere, feti nga a lingo, subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Tige nga Allah ta. O Allah tigana, o Allah tigana. Inshallah. Donc, kuɲinde ɲanta, donc, ande interview nde bari, Allah gana khair kinoya. Mashallah. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Kiti maxa, gambana xo de gorlaxe, yaxare président ɲa pay ke magu. Inshallah, aywa, o wa tirindini xibaru beni ga du. Ewa, assalamu alaikum, gambanu gorla. Gorla ko gorla ka ta gille, lemine Bakar Se. Iko ma yaxare. O xati ga ma. Soxoba 11 heures ma, lele 18 heures. Digandem konto, jim konto. O yigo fo, o sowonto ɲaxalin. Ke ɲa ndori tiyer lenki. Oro mun zuye, i geɲe, o yugundo invité, na gamban hori ya ndo ko niro kan nanto dina li feti lenki. Ori ke ɲa o sowonto ndo ɲaxalin to, o yige o mini o fo lento na konto. Gambana ko kura sinya. Lembure la ko gambana ko xaxante la ko gambana ko. Hori ku ɲandoro igro gambana ko. Iti kanna, iti fedmeni. Iti jambeni. Mashallah. Iyo, ke ɲandi siga o gari, o xa gari, o igu ko ni der Derja. Alhamdulillah. O na kura sinkini o. A do baraji. O saqi falle. Masha Allah. Yo, hori guti manto kube no ga saqi falle. Masha Allah. I ga ro xiri nan to na li, i feti ke lenki. I soxuba i no yigandini no minindini ya. Masha Allah. Jim konto, ilem konto. Alhamdulillah. O sogonto ɲaxalinto. Allah ganna gambana ke kusu tigana. Allah ganna ke. Allah ganna jidi, Allah ganna keme ko, na waga me ko, hana di falle. Masha Allah, masha Allah. Allah ga tame kanta. Masha Allah. Xa xana, gomna ke xarun kun seɲan ke, xa xa daga na ne siti. Masha Allah, xa da su deberi, xa da xa yugun daga gida ɲugo, xa di jiyandiya. Alhamdulillah, duna mu masu, a sugi, a su ɲimi. O ni golle ɲeme waxati ɲa. Masha Allah, Allah ganna no yende beri. Na waga xalle xa koya, Allah ganna sutumi ɲogo danga. Masha Allah. Vive Gambana xu de Gorlaxe. Masha Allah, masha Allah. Courage. Attends, Gambana xu yaxaru muma, Idi Sorano, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, Gambana xu yaxaru de Gorlaxe, Gambana xu de Gorlaxe yaxaru ɲa fay ku. Équipe Sorano ku yima fay ku. Masha Allah, alhamdulillah. O Gambana xu de Gorlaxe kamma. Masha Allah, xana wari, xa do tampe, xa de gidi maxa muma su ɲaxalindi, xa de gidi maxa muma su ɲaxalindi, masha Allah. Alhamdulillah, masha Allah. Ya. Masha Allah. Aywa, bismillah. Nga a ken digamu jaabi. Omar Dia digamen posa ke tori yere sella gamu wal mo ga daga ma ken da karo ken famu. Ba tori yere sella gamu. Bien sûr a gamu. Parce que o ri yere alhamdulillah o gari o di gambande men so invite. Sere gan fe sere. Bien sûr ken ga sere ben kolor ku ɲa invite. Hadame be ke be ga ga ibe sonne men nantin fe sere. Asula o ri ni yere. Ken ɲa sara ndambe su. Voilà, o ku ɲa invité. Inshallah, ku ben gere konto ɲaxali, soro ɲi moy. Parce que an ga na no, an ga na soro ŋi, soro ŋa ɲi ma, an nan ko an nan so an nan ɲaxali. Alhamdulillah, gomma ta harfun nef. Ken pasun tay. Lomnu le xirsul li, debtan nin soro li, o konto ɲaxalo so so e bar. O gam kor soro nan kafi ku xat. O na la jagan soro ɲaxali ta, inshallah. Aywa, ken. Toujours sere ɲandini. Voilà. Toujours soro ɲandini. Voilà, soro igo kulli, voilà. Yo yere, ar difficulté njam soro yogoni. Comme parkini ke serge be soro yogoni din ke. Asante, wallah. Bon, kenge be toujours xirindi ɲantin an kuru. Asante, wallah, wallah, wallah. Voilà, merci. De rien.